Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳаефир аҿы ҳаспорт адунеи. Ҳара ишәыдаагалоит Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысыз аспорт жәабжьқәа, еиуеиԥшым аиҿцәажәарақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Аԥсуа боксиор Баҭал Ҷыжьиа абокс ахәылԥазаҿы Урыстәыла ачемпион ҳәа ахьӡ агаразы аиндаҭлара иман. Уа иара диеисуан Урыстәылатәи аспортсмен Олег Мисиура. Аиԥылара шымҩаԥысыз ахҳәаа ҳзыҟаиҵеит Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа ахада Алик Кардиоглы. Ну, турнир проводила организация Шамо Boxing Promotion. Это сейчас новая организация. Это вот есть такой артист, певец Баста. Это его компания промоутерская. Вот они проводили. Наш Батал, к сожалению, сегодня проиграл. Это первый его такой проигрыш. Бой должен был проходить восемь раундов, но в третьем раунде Батал пропустил удар. И после этого удара он не смог восстановиться, ну, не успел восстановиться, и соперник его просто дожал, в общем, так. Сам бой, конечно, бой вообще за вакантный титул чемпиона России. Это очень хороший титул считается, ну, естественно. Поэтому и соперник был достаточно крепкий, тоже без проигрышев шёл. Послужной список был 6-0. Вот, это его седьмая победа. Что там произошло? Скорее всего, я думаю, что в углу ринга неправильно подсказали. Я так думаю, это моё мнение. Там уже будем как бы обсуждать и думать, почему так произошло. Шәара шәахәаԥшуеит аспорт адунеи, даҽаџьара ииашәымган. Ҳара ишәзеиҭаҳҳәоит хра злоу аспорт жәабжьқәа. Бзиала уаабеит, Игорь. Лаҵара 20 рзы Гагратәи актәи абжьаратә школ даҭааит аҿар рыбжьара иреиӷьу WBO аверсиала адунеи ачемпион Игорь Адлеиба. Апрофессионалтә боксиор ԥшьынтәуп ашкол хәыҷқәа ргәыхәтәы наигӡоижьҭеи. Ашкол аҵаҩцәа ргәаҳәарала, иара еиуеиԥшым араионқәа дырҭаауеит. Бзиала уаабеит ҳәа иаҳәо абоксиор ашҭаҿы иԥылеит адиректор Хана Гәынԥҳа, Гагра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Алхас Барцыц, акультура аҟәша аиҳабы, Гагра аспорттә еилакы аспециалист хада. Аиԥылара зызку зегь раԥхьаӡа аҵаҩцәа иҳамоу аспорт азы рҽалархәырц агәаҳәара роуа, абри ауп иахьа иара ҵакыс иамоу зегь раԥхьаӡа. Ишаҳдыруа еиԥш, аспорт зегь раԥхьаӡа ахәыҷы иҿы инарбоит адисциплина, агәабзиара зегь раԥхьаӡа уигьы ҳәатәуп. Уи аамышьҭахьгьы иара ҳаԥсуара излаҳәо ала, Аԥсны ахьӡ аҭыгара аганахьала, иара аспорт мацара акәӡам, аха аспортгьы уахь иалахәуп. Аԥсны ахьӡ аҭыгара азыҳәаны иахьа имаҷӡам рхыԥхьаӡара аспорт аганахьала зҽалазхәо аԥсуа аҷкәынцәа, аԥсуа аӡӷабцәа. Иахьатәи аиԥылара ҽазнык иаҳнарбоит аҵаҩцәа рганахьала рыԥхьаӡара шмаҷым изҭаху аспорт аҽалархәара. Ашкол ашәқәа рыҩнуҵаҟа аҵаҩцәа ргәы хыҭ-хыҭуа адунеи ачемпион изыԥшын, напеинҟьабжь дула иԥылеит. Анаҩс иҿынеихеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра зхы ақәызҵаз Гагра арҵеицәа ирызкыз афотосахьақәа ахькыдыз аҭыӡҭыԥ ахь. Гагратәи актәи абжьаратә школ адиректор Хана Гәынԥҳа дыдлырдырит ачемпион иааира иазыԥшыз ашкол хәыҷқәа. Игорь иеиԥш иҟоу ауаа ашкол хәыҷқәа рышҟа рымҩахыҵра даара акраҵанакуеит ааӡараҿы. Ари ҿырԥш бзиоуп, ари ҿырԥш дуӡӡоуп, гәышьҭыхроуп. Аҳәынҭқарратә бираҟ уаҵагыланы, уҳәынҭқарра адунеи инадурдыруа, абри арԥыс дызусҭада ҳәа инаҵаауа, гәышьҭыхрала саԥсыуоуп зҳәо, уи ажәа иаҵанакуа зегьы, ԥшралагьы, ҩныҵҟалагьы, ҟазшьалагьы иныҟәызго аҿырԥшоуп ишьҭыхтәу. Ацәгьахара еснагь имариоуп, уи зынӡа имариоу амҩоуп. Абзиахароуп ицәгьоу, абзиахара еснагь иацуп ачҳара, аџьабаа, аџьабаа ачҳара изцу еснагь алҵшәа бзиа аиуеит. Гагратәи актәи ашкол аҿы аҵара рҵоит 450-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ рахьтә 128-ҩык ахәыҷқәа еиуеиԥшым аспорт хкқәа рҽазыҟарҵоит, урҭ рахьтә 16-ҩык абокс ахь иныҟәоит. Ахәылԥазаҿы ашкол аҵаҩцәа Игорь инеира акәашаратәи ашәаҳәаратәи апрограмма аздырхиеит, иаԥхьеит ажәеинраалақәа. Иара убасгьы ачемпион еиуеиԥшым иқәгыларақәа ацыԥҵәахақәа ирыхәаԥшит. Становится новым чемпионом WBO среди молодежи. Игорь! Азҿлымҳара аҭан изхәаԥшыз аиндаҭларақәа рышьҭахь ахәыҷқәа Игорь Адлеиба еиуеиԥшым аинтерес зҵаз азҵаарақәа ирҭон, иара урҭ рҭак ҟаиҵон, даргьы хшыҩзышьҭра аҭаны игәаанагара еилыркаауан. Ашкол аҿы зегь раасҭа бзиа ижәбоз? Ас еиԥш аиԥылара аиҿкаараҿы адгылара ҟарҵеит Аҟәа ақалақь аҿари аспорти русқәа рзы аилак анапхгара. Ҳәарада, урҭ рҩызцәа алшара нас ианҳамоу, есымшагьы еиҿаҳкаауеит, иара нас аҿар, абри аҩыза аспортсмен дахьҳамоу, нас реиԥыларақәа изааигәаны дырдырырц, насгьы алшара рымазарц иара иацәажәара. Гәынба Хана Владимир-иԥҳа, ҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп абри аҩыза аиԥылара ахьымҩаԥгаз. Аиԥылара хыркәшамҭаз ашкол хәыҷқәа адунеи ачемпион Игорь Адлеиба амотоцикл зныз асахьа ҳамҭас ирҭеит, анаҩс абоксиор афотосахьақәа ицҭырхит. Ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат ахәбатәи аикәшара хыркәшоуп. Актәи аиԥылараҿы ҳҭнықалақь акоманда Динамо 1:0 ҳәа Гәдоуҭатәи Риҵа аҿы иаҵахоит. Аҩбатәи аиԥылараҿы еиндаҭлон Нарҭааи Афонтәи акомандеи. Ари аиԥылара 1:1 ҳәа еиҭахарала ихыркәшан. Анаҩс еицыхәмаруан Гагратәи акомандеи Галтәи Самырзаҟани ршьапылампыласҩцәа. Ара 2:0 ҳәа Гагра аиааиуеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашьапылампылтә команда Шәача ачемпионат аҿы лаҵара 15 рзын актәи аиԥылара мҩаԥыргеит. Уаҟа атәара иреиндаҭлон Шәачатәи акоманда Аланиа, 5:0 ҳәагьы ириааиуеит. Аиԥылара иреиӷьыз ахәмарҩ ҳәа далкаан Марат Агрба. Аԥқьаҭ асра, ари аспорт хкы Аԥсны аӡәырҩы азҿлымҳара арҭоит. Аԥсуа спортсменцәа еиуеиԥшым атурнирқәа рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылоит. Ааигәа Краснодар имҩаԥысыз атурнир аҿы ҳаспортсменцәа рхы шаадырԥшыз иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Ҳазҭоу ашықәс азы ҳаԥқьаҭасыҩцәа қәыԥшцәа Аԥсны анҭыҵ хә-турнирк рхы аладырхәит. Апандемиа иахҟьаны разыҟаҵарақәа хьысҳаны ишымҩаԥысуазгьы, урҭ рхы бзианы иаадырԥшит. Зегьы рҿы ҳаспортсменцәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Несмотря на карантин, мы готовились, занимались на открытом воздухе настолько, насколько позволяли условия, потому что эта зима и осень выдались, и даже весна выдались очень дождливые, что для теннисиста очень сложно, а для абхазского теннисиста, потому что крытых кортов у нас нет, к сожалению, к огромному. И поэтому мы уже исходили из тех условий, которые у нас на сегодняшний день есть. Но дети, несмотря на все трудности, очень большую работу провели, очень старались. В марте месяце мы сыграли командный турнир в Химках, в Академии Островского. Наши детки с огромным успехом, с очень красивой победой и игрой заняли первое место в паре. Это Цужба Нестор и Гумба Даниэла. Потом мы съездили тоже в Таганрог, тоже на командный турнир. Они там тоже хорошо выступили, тоже выиграли. Ҳазҭоу амзазы аԥқьаҭ асыҩцәа рхы аладырхәит Краснодар имҩаԥысуаз аԥқьаҭ асразы афедерациа имҩаԥнагоз атурнир аҿы. Уа ҳаспортсменцәа зегьы аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Урҭ руаӡәк Сабри Нанба ари аспорт хкы инапы алакуижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит. Ари аҩыза атурнир уи раԥхьаӡа акәны далахәын. Иазыҟаҵаҩ Елиза Быта-Кәыциа лажәақәа рыла, абжьааԥны аспортсменцәа раԥхьатәи ртурнирқәа рҿы рхы хьысҳаны иаадырԥшуеит, аха Сабри ихы инапаҿы иааиганы актәи аҭыԥ игоит, ахьтәы медалгьы иҽаԥсаитәуеит. И я выбрал теннис, потому что мне он очень нравится. Сначала до Краснодарского я поехал в Горячий Ключ, выиграл там первое место. Когда приехал в Краснодар, занял пятое место там. А какой из встреч был самый такой сложный, который тебе запомнился? В Горячем Ключе в финале. А финальная игра у тебя с кем была? Расскажи вообще, как прошла у тебя игра. Первый сет он выиграл 4:2, второй сет я выиграл столько же, а тайбрейк 7:3 выиграл. Я хочу стать известным теннисистом, правой ракеткой мира. Зынӡа Аԥсназы иқәгылон фҩык аспортсменцәа, урҭ рахьтә зегьы аԥхьахә ҭыԥқәа ргоит. Лионель Қриеи Данил Ҳалбади актәи аҭыԥқәа, Елизавета Воуԥҳаи Емилиа Ҳалбадԥҳаи аҩбатәиқәа. Я пошёл на теннис, потому что сидел дома и увидел там рекламу тенниса и тоже захотел на теннис. Хожу на теннис уже третий год. Я занял первое место и второе. Играл с очень множество детьми. Было очень трудно, особенно когда я первый раз пошёл на турнир. Тогда мне было очень тяжело, потому что это был мой первый выход на турнир. А в дальнейшем у тебя какие планы? Кем ты хочешь стать? В дальнейшем я хочу стать великим теннисистом. Сара аԥхьатәымпылаҿы сныҟәоит хышықәса. Сара уи даара бзиа избоит. Насгьы сара салахәмаруан атурнир аҿы Краснодар. Уи Аџьынџьтәылатәи еибашьра иазкын, насгьы сара иааныскылеит аҩбатәи аҭыԥ. Шаҟа иԥыларми зегьы? Ԥшьмҩаԥыларк, хԥа сыриааит, акы саҵахеит. Зегь реиҳа иӡбаз аиԥылара иарбаныз? Сара аҷкәын сазыхәмаруан, убра саҵахеит. Уи зегьы иреицәоу зегьы уи акәын. Иара убас 7 шықәса зхыҵуа, ҳаихьӡара дуқәа ҳаазырԥшуа Нестор Хышба аиндаҭларақәа иман Москва. Уа иара иқәраҿы актәи аҭыԥ ааникылеит, еиҳабацәаз рҿы ахԥатәи. Я занимал в своём возрасте первое, а в старшем третье. В старшем я проиграл пять игр, а вот где в своём возрасте я все, короче, выиграл. Я хочу стать теннисистом и ездить по разным странам, играть там турниры. Урыстәыла аԥқьаҭ асразы мчыбжьык ахь 10-15 хәмарра мҩаԥысуеит. Аспортсменцәа урҭ зегьы рхы аладырхәыртә афинанстә ҭагылазаашьа рымам. Аԥқьаҭасыҩцәа ацхыраара рзыҟанаҵоит аҿари аспорти русқәа рзын аилагеи, иара убас аспортсменцәа рҭаацәа. Аԥсны анапылампыл афедерациа раԥхьатәи ахада Едуард Ԥлиа игәалашәара иазку иаарту ареспубликатә турнир хыркәшан лаҵара 16 рзын. Уа иалахәын хә-командак. Тҟәаԥсынтәи анапылампыл асцәа иааныркылеит актәи аҭыԥ. Аҩбатәи ргеит Славянск на Кубани, ахԥатәи Лабинскаа. Анапылампыл асразы атурнир ахыркәшараҿы иалахәын Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзын аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа, анапылампыл афедерациа ахадара. Иара мҩаԥган иахәҭоу асанитартә ԥҟарақәа ирықәыршәаны, ахәаԥшцәа рыда. Аԥхьа аҭыԥқәа згаз акомандақәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи, иара убас ирыҭан хәы змоу аҳамҭақәа. Афедерациа ахада Баҭал Тапаӷәуа акомандақәа зегьы ҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшыз ахәмарразы, анаҩс иранашьеит аҳамҭақәа. Мы вам очень благодарны за ваше присутствие на нашем турнире и участие. Больше всего мы благодарны команде ЛНР, которая приехала. Вы знаете, в какой ситуации находится сегодня эта республика. Мы очень благодарны тем спортсменам, которые приехали из этой республики. Мы все знаем, что бесспорно команда Туапсе, команда Лебу из Туапсе всегда была лидером этого турнира, и все последние годы они являются основными фаворитами. И на этот раз, как и в прошлом году, они оказались сильнее всех. Поздравляю команду Небу из Туапсе. Поздравим ещё раз. Атурнир аҿы иреиӷьыз ахәмарцәа ҳәа иалкаан актәи аҭыԥ аанызкылаз акоманда Туаԥсы ахәмарҩы Руслан Кашко, Славянск на Кубани анапылампыл асҩы Александр Курас, Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа ркоманда ахаҭарнак Станислав Никонов, Луганскынтәи Александр Коломейцев, Аԥснытәи еизго акоманда ахәмарҩы Ҭемыр Исмаилов. Иара убас Аԥсны анапылампыл афедерациа раԥхьатәи ахада Едуард Ԥлиа иҭаацәа рҟынтәи иҷыдоу аҳамҭа ранашьан Лугансктәи акоманда анапылампыл асҩы. Лаҵара 15-16 рзын Шәача имҩаԥысит каратэ Киокусинкаи азы Аладатәи афедералтә округ аԥхьахә агаразы аиндаҭларақәа. Уа рхы аладырхәит Адыгеиеи, Ҟрыми, Астрахани, Ставрополи, Аԥснынтәи 240-ҩык аспортсменцәа. Атурнир азеиԥш ихшьаалақәа рыла аԥсуа спортсменцәа ахьтәы медалки, араӡынқәа ҩбеи, аџьазқәа ԥшьбеи рыҽрыԥсарҭәит. Иаарту ататами захьӡыз атурнир аҿы актәи аҭыԥ лгеит Агәыӡера аҳабла аҟынтәи акаратистка Александра Павлова. Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩцәа Витали Ҷыҭанааи Ҭемыр Ҷыҭанааи Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Зураб Марадиани рааӡамҭацәа роуп. Косики каратэ ақәҿиарақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Барнаул имҩаԥысуаз косики каратэ азы аицлабрақәа рҿы ҩыџьа аԥсуа спортсменцәа аԥхьахә ҭыԥқәа ҳааныркылеит. Сандро Киут ахԥатәи аҭыԥ игеит, Дырмит Адлеиба актәи ахьтәы медал иҽаԥсаитәит. Иара изкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Косики каратэ. Арҭ ажәақәа заҳаз иҿаԥхьа ицәырҵуеит Иапониатәи аиндаҭлаҩцәа. Ииашаны, уаҟа ииз спорт хкуп. Иахьа аԥсуа спортсменцәа ари ахкаҿы иаадырԥшуа аизҳарақәа урықәгәырӷьартә иҟоуп. Уажәы зыӡбахә ҳамоу акаратист қәыԥш Дырмит Адлеиба иоуп. Арԥыс 12 шықәса ихыҵуеит, 42 кьыла зкапануа рыбжьара дықәгылоит. Аԥсны акосики каратэ афедерациа акоманда дахаҭарнакуп. Акәашара, ашахматқәа уҳәа иҽазыҟаиҵоз маҷмызт, аха Дырмит ихазы еиҳа иаликааз аиндаҭларатә хкы косики каратэ ауп. Иара аҵара бзианы иҵоит, аки-аки еиԥырхагам, зегьы маншәаланы еилеигӡоит. Моя самая первая победа именно была. Сейчас я покажу кубки. Есть. Вот, за ката и за кумитэ, да. Кубок Абхазии, который мы проводим ежегодно. Наш тренер проводит его. В августе он. Сейчас пока под вопросом, будет ли ещё раз проводить этот. В 18-м году мне тренер вручил вот этот диплом «Лучший спортсмен года» на экзамене. У меня сейчас оранжевый пояс. Нужно ещё пройти зелёный пояс, потом синий пояс, коричневый и уже чёрный. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Барнаул имҩаԥысуаз ақәԥаратәи аиндаҭларақәа рзы Евразиа ахраҿагаразы аицлабраҿы Дырмит Адлеиба актәи аҭыԥ игеит. Ари аиԥылара есышықәса мҽхакы ҭбаала имҩаԥыргоит, сынтәа уи еизнагеит Урыстәыла, Азербаиџьан, Донецк, Аԥсны уҳәа рҟынтә 4000-ҩык акаратистцәа. Аԥсны ахьӡала иқәгылеит Дырмит Адлеибеи Сандро Киути. Сандро афиналтә еиԥылара аҟынӡа днеит, аха аспортсмен аиааира агара иқәымҿиеит. Дырмит аиԥыларақәа зегьы иааирала ихиркәшеит. Аҵыхәтәаны иреиӷьу ақәԥаҩ ҳәа ахраҿагьы ианаршьоит. Вот самый дорогой турнир вот был сейчас, потому что мы сначала отправлялись просто за победой, а потом после соревнований мне ещё, ну, как лучшему бойцу мне вот дали вот этот лучший боец. И это за победу уже. Было два боя, я там выиграл. Самым сложным боем был второй бой. Бой длился 2 минуты. В каратэ, в общем, 2 минуты идёт бой. Вот. Он был высоким, сам выше меня, примерно на голову. И тактику я использовал, именно я не атаковал, я выжидал его. Акаратист қәыԥш Дырмит Адлеиба ихьӡарақәа ртәы зҳәо аршаҳаҭгақәа аҩны еизганы имоуп. Зегьы актәи аҭыԥқәа роуп, шамахамзар, аҩбатәи аҭыԥ убом иҳамҭақәа рҿы. Аха иара изы зегь реиҳа ихадоу зықәҳараку аҳамҭа аҵыхәтәантәи аицлабраҿы иоузоуп. Аҭаацәарԥа илагәырӷьоит, ивагылоуп, ицхраауеит. Иаб иоуп ари ахкгьы агәыбылра изыркыз. Даҵамхаргьы ҟалаӡом зны-зынла, аха Анцәа иҟынтә даҵахо дааиӡом, аҵахара ҳмоуӡац макьана, аԥхьаҟа ишаауа сыздырам. Сара сицныҟәон, ари иара 8 шықәса анихыҵуаз, аагьы цқьа ихымҵӡацызт даналагаз, 11 шықәса ихыҵаанӡа са сицныҟәон, дахьцоз сицын. Уажәшьҭа итренер диман дцоит ихала, иаҳа ддухеит ҳәа сақәгәыӷуеит. Убригьы саргьы сақәшаҳаҭӡамызт имала идәықәҵара, аха итренер уажәшьҭа уи дсрыҵроуп аниҳәа, нас иҳәатәы хасҵон. Арԥыс Аԥсны еиуеиԥшым атурнирқәа рҿы ихы ԥишәахьеит. Акарате ахырхарҭақәа Киокусинкаи, Шотокан, Ситариу ҳәа рыхкқәа рҟны дықәгылоит. Иара иазыҟаҵаҩ Аԥсны акосики каратэ афедерациа ахада Демис Адлеиба иоуп. Ҳтәылаҿы ари афедерациа алҵшәа бзиала аус зуа аиҿкаарақәа иреиуоуп. Аҳәаанырцә аимадара бзиа рыбжьоуп, лассы-лассы акаратистцәа иалкаауа аицлабрақәа рахь игоит азыҟаҵаҩ. Демис Адлеиба ахәыҷқәа даара гәык-ԥсыкала ихы рыдшьыланы, абри акы ахәыц алгшәар иуӡом, абри зегьы убасҟак иҭыршәшәаны идирҵоит, аџьабаа ӷәӷәа ибоит ахәыҷқәа рзыҳәан, сара ҽаӡәы сиқәымшәаӡац уи еиԥш абас. Ацхыраара зныкҩынтә ҳарҭақәагьы ыҟоуп. Абыржә иахьцоз абилеҭқәа рзархәеит аҳәынҭқарра, аспорт еилакра. Нас иҳацхраақәоит, ари мамзар схала есқьынагь егьсзахәаӡом. Ҳазҭоу ашықәс азы Дырмит анҭыҵ хеицлабрак рҿы дықәгылеит, дара зегьы дыриааиуеит. Чаще всего я выступал на турнирах Николая Японского. Это был чемпионат, фестиваль, Кубок Николая Японского. В этом году я выступал именно в Ноябрьске. Я участвовал два раза в соревнованиях по Кубка России. То есть в России. Это было в Екатеринбурге. Там я занял два первых места. Один за обычные бои и за командные. Я выступал за Россию. Планирую уже полностью тренироваться и тренироваться и пойти. Я хочу вообще стать мастером спорта по каратэ. Это моя мечта. Дырмит макьана дқәыԥшуп, иаԥхьаҟа изыԥшуп иаҳа ихадоу аиԥыларақәа. Иҭаацәа уи аҿы адгылара ӷәӷәа ирҭоит. Ирҭаху акызаҵәык, амҩа иаша алхреи имчи иалшеи зыхҭниҵо аамҭа алыҵшәа иуреи роуп. Асида Саӷариа, Сергеи Қаџьаиа, Аспорт адунеи. Аԥсуа қәԥаҩы Гьаргь Адлеиба ааигәа зхы иақәиҭу ақәԥаразы Ацентртә федералтә округ аҿы актәи аҭыԥ ааникылеит. Аспортсмен испорт мҩеи иаԥхьаҟатәи иԥеиԥш ртәы ҳаилкааразы диҿцәажәеит ҳкорреспондент Асида Саӷариаԥҳа. Георги, ҳалагап уара аҵыхәтәантәи уқәгыларала. Лаҵара 14 рзы Брианск имҩаԥысуаз зхы иақәиҭу ақәԥаразы Ацентралтә федералтә округ аҿы 24 шықәса зхыҵуа рҟынӡа актәи аҭыԥ аанукылеит, ус ами? Уи ала уара иуоуеит алшара ҳаԥхьаҟа Урыстәыла аԥхьахә агараҿы ақәгылара. Уазааҭгыл иара абри аҵыхәтәантәи аиндаҭлара зеиҭаҳәа, ишԥамҩаԥыси? Ҳара Москва ҳҽазааҳҵоит, убрантәи отбор ҳарҭеит, ҳрышьҭуеит абри асоревнованиақәа рахь. И убра схала сакәӡам сҽалазырхәыц, сҩызеи сареи, Марат Кәакәасқьериа, убри сареи ҳҽалаҳархәит. Сҩыза ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит, 70 акапанаҿы, сара 61 аҿы, убри аҿы саиааит. Сара имҩаԥызгеит хынтә ақәԥара, актәи сиқәшәеит ақәԥаҩ Якутиантәи, уи сиааит, 10:0 ҳәа сиааит. Аҩбатәигь сиқәшәеит ақәԥаҩ Брянск уаатәи ақалақь аҿынтәи, убригьы ус иалшеит, 10:0 ҳәа сиааит. Ахԥатәи нас афинал аҿы уажәшьҭа Якутиантәи сиқәшәеит ҽаӡәы, уигьы хәыҷык ицәгьаны ицеит, аха уигьы 10:0 ҳәа сиааит. Уара узы иаҳа иуадаҩыз аиндаҭларақәа арбан, убарҭ рыхеиԥыларак рҟынтәи, афиналтәума, мамзаргьы егьырҭ аԥхьатәиқәа ракәу? Са сҿы афинал аҿы иаҳа хәыҷык исцәыуадаҩын, аха бзиан сҽазаасҵон, иашан сазнеин, исзымариахеит. Уара иаҳа ухы иаурхәо иарбан абри ақәԥараан, ухатәы знеишьа ҷыдақәа умоума? Ухы иаурхәома иара абыржәтәи аиндаҭлараҟны? Са исымоуп са схатәы приом, мельница ахьӡуп иара, иаҳа схәыҷра аахижьҭеи иаҳа исзааигәоуп, убри сзалҵуеит ибзианы. Уи адагь иҵегьы проход венагьы изырҳәо убри сашьапқәа рахь ибзиан снеиуеит. Бедро захьӡу априом убригьы ибзиан иҟасҵоит, ну, убас ирацәаны. Лассы-лассы ухы иаурхәозар акәхап. Аи, лассы-лассы схы сырхәоит. Георги, сара иахьынӡаздыруа, уара Москва ақәԥаратә спорт клуб ЦСКА уахаҭарнакуп, ус ами? Ишԥаҟалеи иара убри аклуб ахь уиасра Аԥснынтәи? Сара ишәзеиҭасҳәар сҭахуп, сшалагаз, сара салаигалеит ақәԥара, сгәыла сашьа Алиас Кабба, иара идунеи иԥсаххьеит, иԥсаҭа бзиахааит, убри ихаҭа иҽазыҟаиҵон, сигеит саргьы Тимур Џьопуа иахь, сытренер иахь. Убра сахьынаигаз даара ахәыҷқәа рацәаны рҽазыҟарҵон, исгәаԥхеит, нас атренергьы сгәеиҭеит, сидикылеит, сазыҟаиҵон хәыҷык иаҳа сазҳаанӡа, дсыцын есымша, нас еиликааит Урыстәылаҟа сышьтәыз џьара, И сҩыза ҷкәын, Аџьапуа ҷкәын Инал, убри сареи ҳаицырышьҭит Москваҟа, Ислам Калаев иахь убра, абри аспортзал аҿы, убра ҳаргәаԥхеит, ҳаигәаԥхан, ҳаанижьит, иахьа уажәраанӡа убра ҳҽазыҟаҳҵоит. Арахь уаниас уа, Денис Царгәышгьы уи аклуб аҿы иҽазыҟаиҵон, усым, Ислам Калаев иҿы. Аԥхьаӡа ҳаннеиз уаагьы иаргьы иҽазыҟаиҵон, ԥшьышықәса ҳаиҽазыҟаҳҵон залк аҿы, ҳатренер аӡә иоуп. Убыс ҳаиҿыԥшуан зегь рыла. Уажәтәи аамҭазы уа ЦСКА аклуб аҿы ҳара ҳақәԥаҩцәа имаҷымкәа рҽазыҟарҵоит, Гәарамиа ҷкәын иоума, Џьопуа, Кәакәасқьыр, урҭ рацәоуп, уажә рыхьӡқәа ҳзыҳәаӡом зегьы. Џьарак шәеицу ыҟоуп, усуми, шәазыҟаҵарақәа шԥамҩаԥысуа, насгьы аизгарақәа шәырхысуа, Даӷьсҭанума, егьырҭ аҭыԥқәа рҿы ишԥамҩаԥысуа убарҭ зегьы? Ҳара уа ааҩык ҳауп аԥсуа ҷкәынцәа, уа зегь ҳахьҽазааҳҵогьы, осетинцәагь ҳацҽазаарҵоит, Аурыстәылантәигьы, ну, ус аурысцәагьы зегьы ҳаилоуп, Ислам Калаев иҿы ҳҽазааҳҵоит зегьы. Уа мышкахьы хынтә ҳҽазааҳҵоит, сааҭла иуҳәозар, нас зегьы еицҵаны 3-4 сааҭ ҳҽазааҳҵоит. Ҳныҟәоит уи адагьы асборқәа рахь, Осетиа ҳцоит, Кисловодск ҳцоит, џьара убыс ҳҭыԥқәа ҳаԥсахуеит. Уи ихадоу аиндаҭларақәа рахь шәнеиаанӡа мышқәак шыбжьоу, усуми, аиеи, иџьбароу аизгарақәа шәырхысуа? Мызкы абас ишыбжьоу, абас асборқәа рахь ҳцоит. Уара уажәы 24 шықәса зхыҵуа рҟынӡа уқәгылоума, насгьы иарбан укапан, бкатегориа арбану? Сара 61 кьылаҿ сықәԥоит, адуцәараҿ ахьыҟоу сықәԥоит, аха ҽа шықәсык сымоуп аҿар ахьыҟоу убра схала сырхәларц. Георги, уара раԥхьатәи уазыҟаҵаҩ Ҭемур Џьопуа иоуп. Аԥсны ауаа лоит, нас, лассы-лассы ара уазыҟаҵарақәа ирыцуҵома, еиҳараӡак аус здууалои, насгьы ушьыжь шԥалаго ара? Сышьыжь ашьыжь сгылоит, сыҩуеит, асааҭ 8 рзы сгылоит, сыҩуеит, уа сахьынхо уҩыза аҭыԥ алкааны иоуп, убрахь сыҩуеит, абаҩрҵәыра ҟасҵоит, схы сацкаԥшлоит. Нас асааҭ 11 рзы аковер ахь ҳцоит, ҳахьҽазыҟаҳҵо, уа ҳатренер даҳхылаԥшуеит, Тимур Џьопуа, иаҳирбоит, итренировка мҩаԥигоит, нас зегьы ара иҟоу аҷкәынцәа зегьы ҳаиҽазыҟаҳҵоит. Успорт кариераҿы имаҷымкәа аицлабрақәа мҩаԥугахьеит, аиндаҭларақәа, урҭ рахьтә уара еиҳа иалукаауа, еиҳа ихадоу иарбан иааироу уара узы? Иалыскаауа иаҳа сахьықәгылахьоу уи 2018 шықәса рзы первенство России ҳәа убра сықәԥан аҩбатәи аҭыԥ ааныскылеит. Уи ашьҭахь отбор соуит на Европатәи чемпионат. Убрахь сақәшәеит, Италиа мҩаԥысуан, ақалақь Рим. Убра аҭырқәеи сареи ҳаиқәшәеит актәи, 8-и 2-и ҳәа сшаиааиуаз, туше ззырҳәо абри абарбаҿы, убри априом аҿы саҵахеит. Георги, Урыстәыла аԥхьахә агаразы уаԥхьа уи аиндаҭлара уазԥшуп. Уажәнатә уалагома аҽазыҟаҵарақәа, уанбалаго, насгьы аизгарақәа узыԥшума, ишԥаҟоу иара? Уажәы макьана ҳаизыԥшуп ҳатренер уаатәи Ислам Калаев, убри ианҳаиҳәалак уахь ҳцоит, уаантәи асборқәа рахь шьҭа аныҟәара ҳалагоит. Ара са саанаҵ макьана мышк знык ахь сҽазыҟасҵоит, схы сахылаԥшуеит, сытренер ара иоуа Тимур Џьопуа иаҳа уи даҳхылаԥшуеит. Сентиабр азы первенство России ҳамоуп, убрахь ҳазнеира ҳалагоит иаҳа, атренировкақәа ӷәӷәаны ҳалагоит. Уаԥхьаҟатәи упланқәа ари аспорт ахырхарҭала? Саԥхьа исзыԥшу, нас, первенство России убра саиааир, нас адунеи ачемпионат ахь, Аевропа ачемпионат ахь убыс исзаатуеит, убыс убрантәи нас иаҳбап. Георги, успорттә мҩаҿы аманшәалара, аиааира ҿыцқәа. Иҭабуп идуӡӡаны, шәаргьы шәусқәа рҽшәманшәалахааит. Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахада Џьамал Гәбазла аҵара 21 рзын Аԥсны аспорт афедерациақәа рхадацәа еидикылеит. Уа еибырҳәон афедерациақәа раԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа ртәы. Убри иазкуп Асида Саӷариаԥҳа ланҵамҭа. Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакаҿы имҩаԥысит аизара. Уи иалахәын аилак ахантәаҩы Џьамал Гәбаз, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Карчаа, аилак ахаҭарнакцәа, еиуеиԥшым аспорт хкқәа рфедерациақәа рнапхгаҩцәа. Џьамал Гәбаз шьҭарнахыс еиуеиԥшым азҵаарақәа рыӡбаразы афедерациа анапхгаҩцәеи иареи лассы-лассы ишеиқәшәало атәы иҳәеит. Аԥхьаҟа аспорттә еилакеи афедерациақәеи еиқәышаҳаҭны аус шеицыруа далацәажәеит. Анаҩс аилак ахантәаҩы ҿыц иалху амҵәышәымпыл афедерациа ахада Драба ирдырит, ҳамҭасгьы амҵәышәымпыл афедерациа ампылқәа риҭеит. Мы хотим с вами дружить, работать, и прежде всего, сегодня, как я возглавляю комитет, мне бы хотелось услышать о результатах и, самое главное, чтобы были результаты, и плюс юридические наши дела официальные, да, многие здесь президенты федерации вновь избраны, есть которые год-два, которые сроки прошли. Мы хотели бы прежде всего о дисциплине поговорить, потому что мы не можем, в том числе, самое главное, я, мы не можем так работать, которые даже президентами мне там касаемо денег перечислять или там соревнования проводить. Я даже не знаю президента федерации. Я вам обещаю, что связаны все, что президенты федерации всех видов спорта, мы будем часто встречаться. А почему будем часто встречаться? Мы будем говорить только о результатах. Это прежде всего наши дети, это наша молодежь, которую надо убрать с улицы. И вы первые мои все помощники. Без вас и моей работы тоже нету. Аилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Беслан Карча дазааҭгылеит ашықәс иалагӡаны еиҿкааз аспорт усмҩаԥгатәқәа. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ԥхынҷкәын 30-2020 шықәсазы иаку ареспубликатә спорттә классификациа иазку азакәан аԥнаҵеит. Уи азакәан хықәкыс иамоу аспортсменцәа рҟазара аизырҳареи аспорт радыԥхьалареи, абаҩрҵәыратә еицлабрақәеи аспорттә еиндаҭларақәеи уҳәа реиҿкаареи раԥҵареи роуп. Аибашьра еилгеижьҭеи, Аԥсны аҳәынҭқарра ҳәа шьақәгылеижьҭеи, убри рзы анормативқәа аспорт аганахьала иҟаҵаны иҳамаӡамызт, абыржәы ҳара иааҳҵаз закәанла ишьақәырӷәӷәаны, уажәы аҭыжьымҭахь ҳашьҭуеит ашәҟәы, классификациа аспортсменцәа ртәы, атренерцәа ртәы, асудиацәа зҳәа абас зегьы-зегьы анормативқәа убра ишьақәзырӷәӷәо, абас ашәҟәы ҭыжьра азыҳәан еиқәҳаршәеит. Еиуеиԥшым аспорт федерациақәа рнапы ианҵан азыҟаҵаҩцәеи аӡбаҩцәеи иақәнаго акатегориа рыҭаразы иахәҭоу ашәҟәқәа рыдыргаларц ианаамҭоу. Госкомспорт, безусловно, как бы, да, центральный орган в стране по развитию физической культуры, вообще-то физического воспитания, ну и, безусловно, спорта. Но без федерации это нереально делать, и вы это тоже знаете. Но мы хотим, чтобы федерации всё-таки были, ну, более сильными, что ли. Хотим мы этого или не хотим, но федерация прежде всего должна работать на развитие данного вида спорта. Госкомспорт здесь помощник. Да, он центральный орган, и мы в этом понимаем, что нам, вам надо помогать. Но и вы тоже должны, сообща с нами, стараться правильно каждый вид спорта развивать. Ԥхынгәы 1 инаркны Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы акатегориа змам аӡбаҩцәа аԥара рызшәара ааныркылоит. Џьара Урыстәыла аиқәышаҳаҭра анҳабжьаҳҵогьы, қьаадла ианыдҳарбалак зегьы ҳшеиқәшәо, даргьы иаҳа агәаҳәара рыҭаны ҳацхраауеит ҳәа, абас дара агәаҳәара ҳарҭеит, агәыӷра ҳарҭеит, ацхыраара шәзаҳҵоит, қьаадла шәҽеиқәшәыршәа, шәнормативқәеи шәареи, абри зегьы-зегьы еибаҳҳәеит, даараӡа угәы иахәартә иоуп афедерациа реиҳабацәа зегьы ахьрыдыркылаз, зегьы иахьақәшаҳаҭхаз, еимак-еиҿак ҟамҵаӡакәа, зегьы-зегьы еицаҳҵоит, аус еицаҳуеит. Аҵыхәтәаны аспорттә еилак ахантәаҩы Џьамал Гәыбаз афедерациа хадацәа агәра диргеит еснагь ацхыраареи адгылареи шриҭо. Асида Сагариа, Инал Агәхаа, «Аспорт адунеи». Лаҵара 17 рзын Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзын аҳәынҭқарратә еилакы ахада Џьамал Гәбаз дидикылеит амҵәышәымпыл афедерациа ахада ҿыц иалхыз Ерасҭ Агәмаа. Аиԥылара шымҩаԥысыз шәыдаагалоит ҳанҵамҭаҿы. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Џьамал Гәбаз дидикылеит ҿыц иалху амҵәышәымпыл афедерациа ахада Ерасҭ Агәмаа. Аиԥылара иалахәын аспорт аҟәша аиҳабы Жана Занҭариа, Аҟәа ақалақь аҿари аспорти русқәа рзы аилак аиҳабы Елиза Ҳагԥҳа, амҵәышәымпыл азыҟаҵаҩцәа. Аиԥылара аартуа аспорттә еилак ахантәаҩы Џьамал Гәбаз амҵәышәымпыл афедерациа ахада иҭыԥ аанкылара идиныҳәалеит Ерасҭ Агәмаа. Раԥхьаҟатәи русеицура атәгьы далацәажәеит. Я думаю, что мы с вами тоже лично, как с новым президентом федерации. Я думаю, что мы сработаемся. Мы все вместе всё будем делать для спорта, для юношей, для молодёжи. И ещё раз хочу вас поблагодарить, и что наконец-то сейчас в ближайшее время Жанна Джотовна нашла очень достойного президента. И что Аиԥылараҿы иара убасгьы иалацәажәеит аԥхьаҟа иҟарҵараны иҟоу аусқәа ртәы. Амҵәышәымпыл азы иалкаауа аицлабрақәа ҩаӡара ҳаракыла реиҿкаара азҵаарагьы ықәгылан. Амҵәышәымпыл ҳтәылаҿы атрадициа дуқәа змоу спорт хкуп. Аспортсменцәа нагақәа, хьӡырҳәагақәа ҳрылаҽхәартә ҳаҟоуп иахьа. Убри азы ари аспорт хкы рҿиалатәуп ҳәа азгәалҭеит Жанна Занҭариа. Абри аспорт дахьазааигәоу, абри абаскетбол дахьазааигәоу, абри насгьы зыҟаҵаҩыс имаз Седов дуӡӡа иааӡамҭа абри хәыҷы дыцәгьахап ҳәа саҟам, абра ҳивагылоит ҳара. Уажәы исҭаху, Сергеи Васили-иԥа Багаԥшь изку 10-тәи атурнир мҩаԥаҳгараны ҳаҟоуп, убра зегьы-зегьы ҳнапқәа еикәыршаны, Раиля лоума, город аума, федерациа, спорт комитет, абри зегьы даара ирԥшӡаны мҩаԥаҳгар сҭахуп абри 10-тәи аиубилеи. Президент федерации наш новый, который вновь избранный, мы будем вместе сотрудничать и с вами, и с городским комитетом. Я думаю, что у нас всё должно получиться. Аиԥылараҿы амҵәышәымпыл азыҟаҵаҩцәа иранашьан рԥышәа аҳаракыра зыршаҳаҭуа ашәҟәы. Да, я ходил на баскетбол сразу же после войны в секцию. В 94 году пришёл к Александру Михайловичу Седову, нашему тренеру знаменитому. И ходил, занимался, да, баскетболом до практически 2001 года. Потом уже поступил в университет и, скажем так, закончил с этим видом спорта. Но он у меня в сердце, я люблю баскетбол с детства. Ҳтәылаҿы амҵәышәымпыл аҿыцрақәа маҷымкәа иалагалатәуп. Афедерациа ахада Ерасҭ Агәмаа ҳаиҿцәажәараҿы излеиҳәаз ала, хара имгакәа еиҳа ихадоу аԥсахрақәа напы аиркуеит. Вот, в первую очередь необходимо провести реструктуризацию самой Федерации баскетбола Абхазии. Конечно же, необходимо актуализировать устав, это уже очевидно, потому что устав устарел, он был 2003 года. Необходимо, конечно же, также поработать над программой развития баскетбола Абхазии. Вопросов там немало, вот, и мы сейчас поэтапно будем их все решать. В ближайшее время я надеюсь собрать конференцию вторую, вот, рассмотреть вот эти все вопросы. А дальше уже покажет время. Надеюсь, что мы сработаемся с Госкомспортом, чтобы придать новый импульс развития этого вида спорта у нас в республике. А дальше уже само время покажет. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аспорттә еилакы ахантәаҩы Ерасҭ Агәмаа агәаларшәагатә ҳамҭа иҭеит, афотосахьагьы ицҭырхит. Асида Саӷариа, Арина Гәхаа, «Аспорт адунеи». Лаҵара 23 рзын амҳаџьырцәа ргәалашәара иазкны, Тамшь ақыҭаны имҩаԥысраны иҟоуп иласу атлетиказы «Большой забег нартов» захьӡу аиндаҭларақәа. Аспортсменцәа иҩлоит ҩ-бжьаӡарак рҿы, 3000, 5000 метра. Аицлабрақәа ирылагоит асааҭ 11 рзын. Аиҿкааҩцәас иамоуп аҿареи аспорти русқәа рзын аилаки арепатриациазы аилаки. Уи шымҩаԥысыз атәы шәахәаԥшыр шәылшоит «Аспорт адунеи» анаҩстәи аҭыжьымҭаҿы. Абарҭ ажәабжьқәа роуп уажәазы иалаҳкааз. Шәызхьымӡаз анҵамҭақәа шәрыхәаԥшырц шәылшоит ҳсоциалтә даҟьақәа: YouTube, Facebook, Instagram рҿы. Шәара шәзы астудиаҿы аус зуан сара, Аслан Џьапуа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.